दिया कि भाई, मैं इंडिया की हूँ, इंडिया ही आऊंगी ना। आप समझ रहे हो? हाँ, मैम। पाकिस्तान तो नहीं चली जाऊंगी ना, नेपाल तो नहीं चली जाऊंगी ना। उसके लिए नागालैंड तो इंडिया में ही है और मुझे नागालैंड बहुत पसंद है। एक दिन मैं नागालैंड के लड़के से ही शादी करूंगी। So viewers, you have seen in this short clip that Miss Rakhi Sawant has realized that Nagaland is a part of India. It's a very good news. Aro tai apology manga tu bhal ase. Naga manu khan ke bi etu video te janai di ase moi ki last time ekta video viral hoi thaka tu moi bi upload kurise. Aro not only moi la channel te, Tinglem Konyak brother, alag alag YouTuber khan, Eastern Naga YouTuber khan bi tahan bi upload kurise. Sir Aloto Naga la community page te bi sabo parise. To eneka kurina etu update tu bishi viral hoi jaisile. To itya Rakhi Sawant etu mohan la video sai kena, mohan la Naga manu khan la YouTuber khan pora eneka mehnat kurina awareness ekta phelala, etu video sai na tai realize kurina itya tai ekta apology video dhali dise. To moi request kuri ase sob manu ke, etu apology video tu last tak sai dibi, aro etu video sai kena apni khan share kuribi koina request kuri ase. Not only Rakhi Sawant, eneka bishi personalities khan bi thakise, eneka bishi manu khan bi thakise, past khan te, past time te, sob manu khan jani na thakibo what is the current result ulaise at the end. Sob manu bi janibo parise ki Nagaland tu India la part ase. Aro hodai victory tu North East side la manu khan kiman bi effort lagai na eneka mohan la identity bachabo karne, culture bachabo karne, aro mohan la Nagaland ekta India la state ase koina etu janai dibo karne bishi mehnat kurise YouTuber khan bi. Moi YouTuber sob khan ke bi thanks janai di ase. Aro sob manu khan ke bi moi request kuri ase, prayer te moi ke yaad rakhibi. Etu video tu bishi share kuribi koina request kuri ase. Manu khan bishi moi ke koi thakise, Rakhi Sawant la apology video tu aise na nai. To itya apology video moi short ekta lagai dibole ase, apni khan tu sai thakibi. Aro non stop sai na, please skip na kuribi, skip kurile apni khan eku bi na bujibo. Skip na kurina last tak sai dibi. Apni khan notun thakile channel subscribe kurina bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase.